Бу Айыына балтым буолар. Билигин оттон отзыв оҥор. Аһаҕас кэпсэтии. Ону была туохтарын ленточный фундаменттарын Били ленточный фундаменты туохтук диэн таһарааччылар Лешка э ленточный фундамент буолуо террасаны Лешка турар булахан иһин биир хамсыыр ол иһин барыта биир буола сатыан наада акылаатын фундаменын Маны кэсээһин ду Бу гараһа тупатаан. Гараһа агар туттуттар. Ча, киирбэтик Ха, там биһиги бу Ошибкаттар, Ошибковтар, Ошибковтар, Ошибковтар дьиэ кэргэҥҥэ кэллибит. Оттон бу бүгүн туппут диэбитигэр олоробут, ха. Оттон бу бүгүн отзыв ылыахпыт. Айыналаах Гошаттан. Санан хаһан киирдибитий? Минус биэһиҥҥэ хайдах этэй? Тону блин хайдай. Приветтарым барыгытыгар. Биһиги буоллаҕына дьиэбитин 2021 сыл ханнык ыйтан июль ыйтан туттан хаалаатыбыт дии. Бастаан биир фундаменын түһэрэн баран кыратык кэтэһэ түһэн бараммыт август ыйтан саҕаламмыта уонна ноябрь ыйга киирбиппит. Номнуо дьиэбитигэр бүтэһигэр ноябрь бүтэһигэр аһаа. Бастакы кыһыммыт наһаа үчүгэйдик этэҥҥэ ааһан эрэр, сып-сылаас, ханан даҕаны үрбэт, бу теплай поллаах, ыйым буоламмыт олох кыһын тымныыга биэһин градуска хайдар олох сып-сылаас дойдуга олорор курдук наһаа үчүгэйдик кыһыммытын туораан эрэбит. Тэме үлээтинде манна эһиги туохтун благоустройстватын бэҕэ тоҥустубуккут дии. Ону улаан туох иккис таска эмиэ туалеттаахтар. Айынын бары бөккүлээх Звезда. Спасибо. Гоша. Звездная семья. Уоллара эмиэ звезда диэн ааттаах Сулустан. Сулустан. Анны курдук. Бу королевскиттарын еще бар оҥостубуттар ди бу оттон эн аҕан бэйэтэ эмиэ уус киһи буоллаҕа ди мин убайым буолар ха дядям Бырааппын олоһун хайҕаатым, наһаа үчүгэй тэриллиилээх баайдык, үчүгэй баайдык үлэлии сылдьаллар диэн оннук. Аты баһайын түргэн маатык туттан киирдибитти. Это максимально в короткие сроки. Туох буолла дии холобура киһи били бэйэтэ олорор дьиэтэ дьиэлээх буоллаҕына киһи холобура ыксаабакка оҥостон сөп буолла дии. Бастаан били туох иһин дииллэр дии ол төһө кырдьыгый били тура түһүөхтээҕин диэн дьиэ. Типа тутуллар онтон биир кыһын тура түһүөхтээҕин дииллэр. Шахта да. Ити улаа в основном бile аан арыллар хабыллыбат иин болартан халлаллар. Атын халган проблема батахтылар. Аты дигин аннык по бile түннүк хайа бары инден халлалар. Пойдет дигинен түннүк үрдүгэр биһи подсадку местилэх оҥорор буллахпыт. Просто улаа туох дьиэ буллааны тура түһэр булаа көндөйө тура түһүөхтээх. Түннүктээх дьиэ тура суохтаах уже. Түннүктээх диэн холура түннүк тымныыга хайыта бараабыт. Усааккыттан иһин ылтаан бутах. Били хылаас он икки охсуһун били ис салгын тахайан минус бэһин пас хайа бараабыт. Ча уонтан үс түннүк точно оннук икки икки түннүк оннук хайа барар. Любой хантан да заказ. Биһи оруйан алта тугу заказтаабыт, алта компанияттан бары хайа барбыттара. Даже анараттан заказтаабыт эми хайа барбыттара. Ол иһин кыһын турарга түннүктэр бэйэлэрэ гарантия биэрбэттэр. Желай оннукка диэн уоннаттан туох усадкалары иннин кэтэһэллэр. От ити дигинэн ол урукку тугу методиканы биле тутуһаатын барды. Урукку методика диэн биле урут биле лафетын ныртар бар булар конкретно. Оттон манна профилированный бруска ехалыктаах таһынан бараа баппыт А биһи тугу өйдөөн көрдүбүт бу бу капиталкабыт профилированный бодах дии, атаах да сөттө профилированный дии. Оны бу проводтарынан көрөбүт һэ. Бу усадкалары быдан улахан. Аха, түргэн баайдык усадкалары. Профилированный гена улаханнык усадкалаабат. Желательно дигинен профилированный болуон надо капиталка, но тон маннык эмиэ үксэ оҥостоллор. Били в целях экономии диэн буолар бай. Антон биһи уже бааныска алтан кэдик туох оҥорор Барын уже профилированный желательно гына хатыр Онно тох була профилированный биле бириэмэни уонна хайыгын була ди. Ханапаахлаан өрбай хордоммоккун. Аха. Онно холобура ханапаахлыыр буоллаххына Бэйэн хайыыгын эбэтэр дьоннорго хайыыгын, аны иһин биир үлэлэригэр эмиэ хаччы биэрэр булаан диэбэттэр. Ханапаахы үлэтэ бүппэт. Аа, ханапаахы үлэтэ бүппэт. Ол иһин буллаҕына төһө кыах баарынан лучше профилированнайынан тутулган биһи сүбэлиэтибит. Профилированный бруһунан диye. Оннук. Онно буллаҕына били туттар дьоҥҥо сүбэлиэхпин баҕарабын. Холобура, киһи били туттар буоллаҕына иһин биирчэ на ходу били мелочи мелочь холобура на ходу толкуйдуохпут диэн киһини биир били ыксыырын буоллаҕына аһыныыр буоллаа дии. Ол иһин хайдах аһынааҕар били ыраах курдук били сайын билигин холобура сайын туттар дьоннор чэ чугаһына толкуйдуохпут диэн аһаныллар буоллаа дии. Эрдэттэн Олох эрдэттэн тугун барытын эрдэттэн толкуйдуохха наада электрикатын мебельгит кытта ханан турарын олох. Онтон эһи хаһааҥҥыттан үүйбүккүтүй? Биһи буоллаҕына Холобура, бу сайын хаһааҥҥыттан саҕалаабыппытый? Хо биһиги хайааппыт дии. Эйиэхэ эрдэттэн эппиппит. Гынан баран маай ыйга биирдэ документарбыт баар буолбуттар ипотека билигин уже барыта баар буолбута. Түһүүтэ маай ыйга этибатта да? Бастакы түһүүтэ. Хаччы түһүүлэр диэн таҕытта. Аха. Ну, эрдэттэн дьигин хаалаатахты. Аха. Уһайбау диэн били эрдэттэн баар этэ буолла. Аха, жыл кэннэ уже хамсанан киирэн барбыт. Икки ый курдук холобура. Бириэмэлэр барбыта. Холобура ити мээнэ барысты буотах. Еще баата хир буллум даҕаны мин нотуттан киирэн барамын диэн буотах. Сир булаган, онтон ол бир бааннарын бааннарын бээлэри бэрибэккэ дииллэр, отказ кэлэр, мантыккытын уларытын дииллэр, онтуккутун уларытын. Техусловия, уотун гааһы. Она барыта документ хүүрүүтэ онтон разрешениялаҕын, мантан разрешениялаҕын ол иһин били эрдэттэн газ гааһы ин холобура олох эрдэттэн хайыахха. А, эрдэттэн техусловиялаахха наада. Фундамент Башы техусловияны харазы ылыахха наада участок ылыннаҕына. Техусловия мин билэрбинэн фундамент түстэни бидди берелер. Ээ. Билигин дөссө требованиялара хайдах буолбутун билбэппин, честно говоря. Газ өттүөр. Онну курдук. Сана. Ол аата кырдьык биһиги оттон дьиэ тутааччыларга күбэлиир буоллахпытына эрдэттэн сүүрүн, эрдэттэн дьаһанын. Билигин дөссө да үлэҕэ элбэх булаҕыт. Аа, билигин үлэбит элбэх. Билигин Үрдүттэн үрдүттэн олорон оҥоробут иһин биир. Илэхтэһиллэҥ баарынан. Тейсе делката. Та бытархай үлэлэр бар. Бытархай үлэлэр баран иһиэхтэр онтон хайын. Основной бүттэҕэ. Кстати, бу ютубка таһара диэппит, отоплениетын бүгүн хайда оҥорбуппутун. Онтон ютубка киирэн көрөккүн сөп. Еще бар, теперь бу. А? Бу. Бесплатная реклама Алиэкспресс диини. Бу манна Э, уларыйар дьэ. Ата бу? Бу буллаҕына мыльный раствор. О, раствор кene, мыльный кene. Бу манна корзинкалар. Что корзинкалар? Бөҕө барда. Бу дьиҥэр били маны мелочь курдук дии. Ну наһаа Оннук туох дии. Көр бу наһаа Кстати, мантах хамсыр үшүй баар дии. Били кытаанах баата хамсааччылар оны хөлүнэн хаалааччылар. Бу төһөнүй бу төһөтүй? Сыаната. Бу улаана доллар үрдүү илигин албыппыт һэ. Бу үс тыһынчата. Дьокуускайга маннык хоохо диинэ. Хо бар барым бар пус наһаа ыаналаах. Бу мойка улаана эмиэ туспа, эмиэ уон уон. Не знаю, бу ырбат улуя, как сантехник говорю, потому что бу манта хамсыра туохты свободный ди. Обычно кытаанах буллааны кини маннык били хамсатаннар мантан сөбүлэн хайаан элэйэ алааччы. Бу барыта продуманный көрүҥ эрэ инниинде. Бу холобур ручкалара золотойдар дии. Бу бу мантыгата эмиэ золотой. Бу тохпут олоппосторбут арахтара эмиэ золотойдар. Ну, Алиэкспресс. Бу тау вау. Тау вау. Бу мантыкпыт эмиэ золотой. Деталлара диэнтэн. да бу. Бу атаҕа эмиэ золотой эбит. Ити мебель от Никосон. Ой, Бу ыстаанын эмиэ көр бу золотой. Бардан көр аны бу бу серебро. Бу серебро. Бу эмиэ серебро. Бу эмиэ серебро. Ага, бу маннык же буланнаах браалар манна туруохтаахтар. Манна электрика олорор. Холобура. Бу манна манна эмиэ олорор электрика. Бу манан булааны маннык туох барар. Угловой уот барар. Биһи улаан бу ыһылтан улуу мебель диэн запускайдыбыт. Дуо? Улуу мебельден. То есть биир дьиэҕэ сыһыннааҕы барытын оҥорор буолабыт. Олору бу маннык мебельгэ кытары. Ээ, да. То есть бу маннык именно дьиэ эйгэтин барытын, это дьиэ эйгэтин диэн буолар да. Дьиэҕэ сыһыннааҕы биһиги барытын билин уже тутар буола, оҥорор буолабыт. Ээ. Ол иһин оттон улуу мебель диэн хатыры тахсыаҕа. Аны биһигиттэн запускайдыахпыт. Бастакы клиеннарбытыгар былаана олох чэпчэки санаан оҥоруохпут. Узнать цену, а мы сделаем подешевле диэн тема буолуо. Да. Сыаната. Так. Оттон холобура былаана бу удобный буолуо этэ буолла дии. Барын биир компания заказтыын, мебельгин, туохун барын. Оччоҕуна холобура эн биир эрэ киһини төллөр. Хас да компанияны ыттыбытах. Хайыы сүүрээчи Оттон дьиэ планировкатын туһунан кэпсиэххэ эрэ. Ардах этэй. Дьиэ планировката уопсайынан уһаайбаттан хааланар буллаа дии иһин биир. Суол ханан барара, дьиэҕитигэр ханан киирэр киирэргит, киирэргит, хайа өттүнэн киирэргит, күн хайа өттүгэр тыгарыттаан игин дии барыта иһин биир учуоттанар буллаа дии. Биһиги буоллаҕына уонна оттон иһин биир бile бэйэн хотелкаҕын учитывайдыгын уонна техническэй өттүнүүн барытын хөп түбэһиннэриэхтээх буоллаа дии. Вплоть биле Септигин ханан турары. Оннук ээ. Аха. Биһиги буоллаҕына туохпут техническэй туох диэн буолар да гаражпытыгар турар. Ол техкомната. Техкомната гараж. Ол оннук специальный техкомната диэн биһиэхэ суох. Ол иһин буллаҕына квадратпытыгар холобура выигрышы курдук буолан таххар буллахпыт дии. Сыалай холобура тех комнатабыт билигин гостевой хос бастакы буолан турар. Уонна эһиги туоххут котелгут напольный буолла дьоттан. Напольный котел элбэх квадратылар. Оттон настенная была кыра гынан баран лучше напольный котел по возможности. Напольный котел нэһиэхэ оттон автомат Калашникова курдук Үлэлиир үлэлиир. Кини ошибка көрдөрбөт, циркуляцията барар. Хаһан бар күн Оттон холобура настенный үчүгэйдэн квадратка холобура дьиэ иһигэр техническэй комнаталар баар булан Туохха үчүгэй онно кыл тиирэ үчүгэй булан тиийэ үчүгэй Ошибка берер арбах давление кыччаата циркуляция суох тугун эрэ киттиирдэ холобура оннукка иһин ошибка биэрээһин сөп ол онтор элбэх онно то планытын хайдах уруйдаатыбыт этэй Бастаан эһи планнаах көрбүккүт Дьоммут хайаабыттара сөп, сүбэлээбиттэрэ бile бастакы этээскэ биһи бастакы этээскэ бile туох оҥорохпутун баҕарбатахпыт. Утуйар хос баар буолан баҕар, баҕар хайаабатахпыт. Зачем диэн курдук санаабыт сөп. Онтон буллаҕына дьоммут олох эбэһээт наада, биһиги бара кэлэ сылдьарбытыгар бile биир хаастаах дьон буолуохтара дии. Үөһээ тахсаллара хайыыллара. Ол иһин буллаҕына, билигин буллаҕына оҥорбуппут да үчүгэй эбит дии саныыбыт. Тоҕо диэтэр пока үлэҕэ кыра ол иһин бастакы этээскэ баарбыт. Бастакы этээспитигэр бу били бэйэм тугу баҕарбытым, улахан соҕус пространство баҕарбытым һэ. Аны холобура бу кухнябыт уонна залбыт туспа эбитэ буолар маннык биир кыракый кухня, биир кыракый зал курдук буолар буоллаа дии. Блин совмещенный Аха, блин совмещенный буолан салгына элбэх. Олох именно оннугу баҕарбытым уонна буоллаҕына Бу бастакы этээспитигэр санузел баар, прихожая эмиэ туспа баар, холобура, араас маннык залга да кухняда бүтэн киирбэккин диэбит. Ону буллаҕына мин санаабар били хас биирдии квадрат туохтук сөптөөхтүк туттуллуохтаах дии саныыбын һэ. Ол иһин буллаҕына наһаа улахан маннык дьиэ иһэ барыта коридор игин буолуон баҕарбатаҕым барыта өһөрү Иккис этээспит буоллаҕына, эмиэ биир санузел, гардеробнай туспа обязательно баҕарбытым. Бөх, саах, иһин биир били ханнара ампаарга иһин таһааран уураар игин диэн хадара барытын биир сиргэ кыһыҥҥы таҥастары, сайыҥҥы таҥастары уурар курдук. Онно буоллаҕына икки утуйар хос. Онно санузел. Бу кухня күн көрөр өттүгэр турар буолла да. Онно буоллаҕына дьиэҕитин холобура оҥостор буоллаххытына иһин биир видын иин көрөҕүн буолла да. Ханан күн тахсара, киирэрэ, сарсыарда турдахха били наһаа күн көрөн турар эмиэ оччотоох буолла дии. Ол иһин буоллаҕына бу кэтэх өттүгэр утуйар хоспут баар. Онно бу Мантан сразу били балкон кухнябытыгар сразу балконнаахпыт дии. Били маны в будущем веранда буолуохтаах. Сразу таһырдьа таххар курдук диэ курдук. Уонна били урут это урут буолуо да били хорох дьиэлэр маннык буолаллар бытта. Хас да икки аан буолаллар дии. Биир өттүнэн ааннаах, онно дьиэ биир өттүгэр ааннаах дии. Ону биһиэхэ бу альтернатива курдук. Верандаҕа. Аха, верандаҕа тахсар балкон аанын оҥостубуппут. Онно бэйэм Куһаҕаны ханыы түстүм сразу. Тугу да? Куотар курдук диэҥ. Гоша манна Көсүлээр. Көсүлээр там аны куотуннарын биһэн. Улахан түннүк баҕарбытым уонна уруккуттан элбэх туох күн киирэр, сырдык киирэр курдук. Уонна бу максимально улахан. Осана маннык икки аан баара шүйдүөт да. Оны пожарный безопасность. Оннук ба. Холура пожарный иметнен холура икки бар буолар. Ити курдугуттан. Дьиҥин ата биһи кыраһыабай дьиэлэр оҥоро сатыыбыт. Үксэ олох били боростуой куоракка хайдах буолар. Ити биһи хаһан баарар кыраһыабай дьиэҕэ дьиэни тутарга биһиги өрүү сөпсөһөбүт, сөбүлэһэбит. Онно буллаҕына холобура строительнай компанияны таларгытыгар били отзывтарын иһин үчүгэйдик көрүөххүтүн наада. Биһиги буллаҕына тутта сылдьар кэммитигэр туттан киирбит кэммитигэр буллаа дии. Били дьоннор суруйаллар этэ. Биһиги өссө даҕаны киирэ иликпит, наһаа уһаттылар, игин диэн курдук дьиэ туттуута диэн били мээнэ баран килиэп улааһын буотах буллаа дии. Ол иһин ыксаабаккаҕыт, олох үчүгэйдик талаҥҥыт, эрэллээх дьоннору булаҥҥыт туттуоххутун наада. Туор диэн этээрим дымасы. Муннан бистим. Шу ба туор этээрим дыма. Бүгүн Артем хану. Тугу этиэхтээтибин Дьиэ хаһайына этии эн тугу сүбэлиэххин баҕараҕыный? Отен барда этээстин дьэ. Туох биһи холобура бастаан бэйэбит хоспутун манна үөһэ оҥоробут диэн буолбута. Перегородкаламмыта, ону плаҥҥа перегородкаҕа телевизор айыныахтаах маннык орон туруохтаах диэн ону аны улааны кэргэммэр ким эрэ инстаграмҥа хоруйбут аан диэки айах атахтаммаккын диэн аан онно аан манна баар буолла ону дьэ маннык сытар куһаҕан диэн барда уларыйда аны хоһуттан Хос уларыйда туох уларыйда Электрика оҥоро сырыттахтарына Хуох инньэ инньэ инник төбөлөммөт эбиппит. Онон инникке заморачиваться гыныахха наада. Ол ким эрэ атахтаммаккын иин диэн. Ол аан таһыгар диэн бу аан таһыгар манна такы ааҥа булла дьэ ол онно утах ба. Шу ба тугура таарым Чэдди туохха билин өйдүөм. Дьэ. Били малааһыҥҥа эн курдук вопростар буолаллар эбит дии. Хайда? Бастыы хоноһо кими иигин диэн. Аа, маннык. Дедим. Осанан чааһынай дьиэ уонна квартираттан туох атыннаах дии санаатыгыт? Эһи өрүү оттон квартиранан олордоххут дии. Чааһынай дьиэни эһи осанан туохтан сананангыт чааһынай дьиэн талгытый? А, чааһынай дьиэ. Олор мин эһэ бile чааһынай дьиэ олох маннык үчүгэй быдан ордук ин диэбэтааммыт дии. Эһи баак билин баһарын тон кэлиэхэ булла дии. Аты биһи деревне булахпыт иккен. Чааһынай дьиэ олааттахпыт дии. Ол иһин чааһынай дьиэ амтанын билбит дьоннор булахпыт дии. Куоракка кэлэммит квартирата бастаан олорбут квартирабыт, конечно, кыра квартира игин диэбэт киһи квартирата дии олорор сылдьыппыт. Дьэ ол үчүгэй Мехидибин дии. Аа, онно дьэ олоруохха сөп этэ гынан баан. Мин биир үһэ такыахха наадаллара түһүөххэ наада. Аны холобура эн квартираҕа тиэргэниҥ суох. Мусор тыатахан шашлыктаабаккын да. Оннук ба. Анна гаан гараж тутубаккын анна. Онно эн баанньык тутубаккын, анна беседка тутубаккын. Эн эн онно квадраттааххын эрэ ол квадратын иһигэр сылдьаҕын булаа дии. Оннук ба. Наһаа мечта дааппыт дьэ. Чааһы дьиэни. Аны били дьоммут иин хайыылар этэ. Хадыр били этэр булахпыт олох быйыл киирэбит ин диэн дьоммутугар этэр булахпыт. Оны оказывается итэҕэйбэттэр эбит. Аны билин бу кэлин этэллэр. Эдэр ханааларыгар, оҕо ханааларыгар наһанник тохтууллар, ыксыыллар баһылаах ин диэн ханаабыттар эбит. Били урут туох булла ди. Кинилэр бэйэлэрэ хас хас эмэ сылы быһа тутуннахтара ди. Ол иһин били нереально курдук булла ди. Билигин буллаҕына материал игин баар оттон хаччы баар эрэ буолла билигин ипотека буолла оттон хаччы баар эрэ буолла даҕаны уонна киһи бэйэтэ билэ. Түргэнник тарҕаннык тутан биэрэр. Тутар. Тутуннаха барыта реально буллаа дии. Чэ булуттан иккис тааска тахан турабыт. Чэ уонна Кэпсиибин дии. Бу иккис тээспит үс төрт хоско араҕастаҕа дии. Төрт хостоох. Бастакы хос була гардеробнай турар хэп, разы киирдэххэ. Хэп, полноценный хос курдук, онтон будущем буллааны биле рабочий зоналаах гардеробнай курдук оҥоруохпутун баҕарабыт. Бу буоллаҕына разумное использование квадратов диэбит курдук. Манна книжный буолуохтаах. Дьиҥэр бу манна барыта биле манна кирилиэс буолан эбэтэ буолла дии. Маннык ба Обычно хаалаалаашыбыт. Барыта перила буолаалар, квадрант туһаммыт. Манна улаан еще ба Бу манна книжный курдук буолуохтаах. Манна ыскааптаныахтаах эген. Э полочкаларданыахтаах эген. Уоттанан көстөнөн диэбит курдук. Халгы кэллэхпитинэ бу манна эмиэ утуйар хос. Эмиэ ще маны бу үчүгүйдүк оҥоһуллар. Аха, бу утуйар хос, уолбут киэнэ буолуохтаах. Бу зона отдыха диэбит курдук. То манна хайдах эмит оҥоруохпут. Манна телевизор эмиэ туруон сөп, манан бу диванна хаан Диванчик, аха. Бу эмиэ буолуон сөп. Салгыы буолла. Бу бу манан буллааны биле балконмутугар тахсыахтаахпыт дии. Маны Бу тутаан улаахтын. Опасно дии. Дии. Салгыы кэллэхпитинэ буоллаҕына санузел моменттан оҥоһулла турар. Наанырта. Нормально. Нормально, да? Бу улаана санузел. Бу өттүттэн раковина, оннук маннык суунар сир. Туонан сиркэлэниэхтээх айан. Таһыҥа киирбит буолан саҥа понимаете, пока Биде? Биде, унитаз, онтон душ, туалет. Э, соответственно. Ванна. Ванна. Ага, бу улаана эмиэ хос. Эмиэ утуйар хостоохпут. Онтон ыһыах Ыһыахта. Оннук курдук. Чэти курдук дьэ. Иккис тааска улаата эһиги икки утуйар хостооххут. Санузел. Санузел уонна гардеробный. Гардеробныйга химмааны улахан бат Ами бир хос курдук. Бир халар хос. Аха, ол иһин былааны биле аңардааммыт бирин рабочий рабочий зона уонна биир өттүн гардеробный курдук ыскаптаан оҥоруохтаахпыт. Сөп. Супер. Барыта тэҥҥэ. Ону улаана туох диэхпин баҕарабын биле. Холоро иһин биир ыал дьон биле маннык улахан квартираланар буоллаҕа дии. Эй, улахан биле дьиэҕэ Талаһар. Аха, талаһар буоллаҕа дии. Ону иһин биир наһаа элбэх тулуур наада. Элбэх ньиэрбэ наада диигин да. Ол иһин буллаҕына бэйэ-бэйэни тулуйсуохха наада. Холобура иһин Маҕан ламинаттуу, хара ламинаттуу диэки курдуктан да бытовой туох үөскүөхтэрин сөп. Оннук булааччы. Биһи мин холобура клиеннар түлэлиир булахпына кэргэнигэр эрийэбин, кэргэним маҕан диир. Онтон эмискэччи оҕонньор эрийэр хара диир. Хараҥа. Киһи хайдар хараҕа били быһаарсыбат. Биһи буллаа били өрүү талларар буллахпыт дии холуура. Ламинатын талларабыт, түннүктэрин талларабыт, ааннарын талларабыт. То есть онно кинилэргэ маннык төһөрө маннык сумма көрүллэр. Ааныгар, түннүгэр, ламинатыгар, там благоустройствотыгар онно били биһиги сылдьыһанар талаллар. Дьон оттон хороҕор били маннык кыратык этиһэн ылаллар иин бу куһаан ба ити шүй ити куһаан ити шүй диэн бэйэлэрин кытта ол иһин Дии баар да инникке. Оттон үчүгэй сырдык туох буллаа дии сырдык быһаарсыы буллаа дии үчүгэй маннык туохтарынан бэйэлэрин баҕаларын хайаннар. Оттон эһи Хата биһи ламинааппытын Биир сүбэннэн хараас ылбыппыт. Кухоннай айына бэйэтэ кинини булла. Мин манна холобура айына хараас эппитим кухоннай тылларгар бире эн твоя зона комфорта. Моя зона комфорта гараж дии. Бэйэм хайда баҕараргын оҥоробун. Хаамай экономиялаан оҥорбут. Хаамай хаччы бюджет көрүллүбэтэх быһалаах. Маан тутаҕа көрдөрөр орун. Кунябыт будан лаах буолан Вот реально кыдьык оннук ээ. Билин өссө гына түрдээт аҕа. Вообще кухнябыт массыынын Туох балаһыанньатын улара хараас биллиннэ. Лидерскэй балаһыанньаны ким тутан олороро? Все остааппытым кухонна 300 хаһары тыһынча. Тумми массына уна тулаан баан сөйүс тыһынча баан. Хаты дьахыл Эбэһээт. теплай полланың диэн этиэхпин баҕарабын. Мин прямо ол күүспүн. Электрическэй буолбатах. По-любому теплый пол. Биһиэхэ буоллаанан Электрический буолбатах, водяной теплый пол. Бу дьиэҕэ хаамай сөбүлүүр сирим хөп кэрэлиэ санна. Кэрэлиэ санныгар биһа барыта киирэр. Олор бу гаражтан бу кэлбит магистральный турбабыт манна кэллэ. Оттон подача обратка. Манан кэллэ уонна барыта кэрэлиэ санныгар кистэнэ алла. Олора дьор тутунаан иин киирбэт. Ол иһин совет тумит кистиэхитин баар буолхатына кэрэлиэ саннан уверенно ылаҥҥыт кистээн биһин оччо маннык буолар. Бу сотору манан аанныхтара. Түс көстүбэт буолар. Эмиэ правильное использование квадрата. Айына тэрин курдук. Оттон бу туһунан биһиги оттон видео уһулбуппут система отопления туһунан оннуттан бу манна көрөөрүн ютубка тахсыбыта. Водяной электрический вода. Биһи хүбэлээччилэр баалар буллаайы. Тэ онно оҕо ыарыһах буолар үһү, туох эрэ хайыыр үһү. Та легендалар баһымыйа буллаайы. Хайдах ол? О, теплый полга халааска дьэрэ үчүгэй. Кинини батарея курдук диигин ма буллаайы. Хоп. Халаас эрэ буолуон наада бүттэ. Били маннык киһи сылдьарыгар итии буолун буолумуон наада Оннук кини. ба. Батарея ити батареяттан кэлэр бу итии. Ну, Просто бу холобура анныттан биһэ күүскэ халааһы биэрбэх буллаайы. Үчүгэй маннык заданный температураны биэрдин комфортный. Онон кыра оҕолоох буолан били оҕобут спокойно сылдьа сылдьар мунньахта сылдьар диэбит. Чем тымныынан үрүөхтээҕэр быдан Конечно. Тымныынан үрдээҕиттэн олон быдан дьэ ыалдьаан хайаан киирэн барар. Онно буоллаҕына били тэҥнээн көрдөххө оннук элбэх били ынырык элбэх сүүһүнэн тыһыынча котох эт хас эмэ сүүһүнэн тыһыынча котох бытта. Чэпчэки ба диэн. Нормальный суммалар. Оннуттан зато уже халаас Моста халаас буолаана. Дьиэ санан барда халаас буолар. Иһин бүтэ биһиэ коллектордын теплый полга түһэ барды. Түрдүнтэн тахат биһин чылту. То ол 21 сыллаах тохтуллаайы. 21 сыллаах. Насостун коллектор аха. Коллекторбыт 36 да 38 сөтөйи. Насостун. Насостун. Аха. Уонна турбата эби. Ол жоқын тестяшканы кытта ол иттахпыт. Иши, оттон ол теплый пол не обязательно батыр тардар холура де. Хамен арлах дыргы тардан. Холора утуярга тардын хында хаппай. Ари бile халбына. Ну, желательно бартыгар. Ну, желательно бартыгар. Ити әнәтерин курдук мебеллер аналар тардымы холура. Эрдеттен бартын холура билер боллаха. Биһиги бу улус строй тэрилтэҕэ туттарбыппыттан наһаа үөрэбит. Олох ис сүрэхпититтэн дьоллоох дьоллоох олоробут. Биһиги биир олохпут биир сүрүн былаана туоллаҕа дии бу дьиэ туттан бэйэбит алаһа тэринэн олорор буоллахпыт дии. Ол иһин буоллаҕына ис сүрэхпиттэн бэйэм сүбэлиэм этэ бу тэрилтэҕэ туттараргытыгар Бile киһи биир эппиэтинэстээх буолар буллаайы. Холоро бу кини сүбэтинэн биһи хайааппыт игин диэн онно иһин биир мин ол эппиэтинэһи барытын биһиги сүгэн тураммыт эһиэхэ ис сүрэхпиттэн сүбэлиэ этибит. Тоҕо диэтэр сүрдээх эрэллээхтэр. Киһи эрэнэр, киһи итэҕэйэр дьонноро уонна саамай сүрүнэ диэн били чиэһинэй, түргэн-тарҕан туттуулаах. Эппит тыллары турар дии. Аха, эппит тылларыгар турар, түргэн-тарҕан туттуулаах эрэллээх тэрилтэҕэ туттарыҥ диэн сүбэлиэхпит этэ. Уонна бу биһи холобура били убайым игин диэммин убайым ол иһинэ кинини сүбэлиибин, кини тэрилтэтин сүбэлиибин диэн ботах булаайы. Үлэтин, чиэһинэйин, эрэллээҕин Уонна уопут. Вот опыт, аха, Мин эһэрдэппитим дьэ, били холобура санан атын да компаниялары кэриин. Даже баар оны билээтэ хатына онно заказтата хатына мин өһөргүнэм хуо диэн конкретно. Инне биир опыт элбээ баһаар той таханан материал арааһа элбэх булаа дии. Билигин билиҥҥи үйэҕэ материал арааһа элбэх. Тутар дьонун иһин биир элбэх материалы сымайдаатахтара дии. Элбэх материалы сымайдаан кинилэр уже хайдах материал үчүгэйин билэллэр. Хайдах материал эн хаччын кыра буоллаҕынан ордугун эмиэ билэллэр. Эп, ол иһин альтернатива хаһан баар баар. Аны иһин биир билиҥҥи үйэҕэ киһин биир кистээбэккэ этэр киһин биир экономиканы хатыр дии. Анна онно иһин биир сөптөөх сыанаҕа сөптөөх сүбэни этиэхтэрэ. Индире сыанаҕа дим булар, дим булар. Оттон махтал биһээрэм китигэр. Оттон наһаа үөрбүтүм оттон биһиэхэ дьиэҕитин эрэммиккитигэр. Оттон биһиги оттон инник дьиэлэрбитин дьиэлэрбит туһунан дальше инник отзыв уһулан иһэппит, дьону үөрдэн иһэппит. Биһиэхэ холоро наһаа үчүгэй дьон киирэн маннык кухнятын оҥостон, Шиба телевизорын туруоран, оҕолор сиргэ ыһылла сылдьар. Муоста тымныы, минус биэһиҥҥэ оҕолоро сиргэ оннук сылдан оонньуу сылдьар буолаллар холобура. Мин онно наһаа үөрөм. Холобура биһи стандартынан барар буллаҕына оннук буолар. Оҕо сиргэ оннуктаах, оҕо сиргэ мэниктиэхтээх бастакы этээскэ. Ол онно биһи гарантия биэрэбит оҕо сиргэ онньуу диэн. Үксэ кыра оҕолоох дьоннор онтон долгуйаллар. Муостабыт тымныы буолар диэн. Оннук проблема эһиэхэ суох буолар. Онно биһиги күүстээх гарантиябытын биэрэбит.